asorgo ngurigarua South Nyanza ya Ncheri amone company ya mabati Rolling Mills yuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntubwate showroom asura achagwirigirie amabati enda unsialia utagete showroom yeto nigo ere engale iyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingagi ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntubwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye cyugo kwarigania na boigo cyo tebererie kende kensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerunge tato asama mabati alia ye chigage emerunge bire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia chako gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwa mabwate yiga niko bokolengana amo nukonyagwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikonyarako bo gutumika chinga cyo gwakeranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyareko bagokwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Ouru Superstores igiye gutoka se nyumba ya Ouru Complex imiyo mucyurigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra se namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha, kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi, kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo, watu wote na Ekionga chinsainye nekaroto gochaka na kero montandon siasore karanso ikatoka manyibatantan bondo bonso botege karantwe nambemo nani gotoka nekia gotoka ya tribunal korwa ase chingongo a imene sko yagusi tutari commentarinde kolende bunalire esame manyeri akoro ko Wilson Makori chikoro ko kat Enoch na atokwarganiri ase kionga chinsainye Una bancheranire ko babwatesia elinde torikave elinde amatemu kago chigoika tonyorenga ntu yariganeti buya igona inchenta ite ko basabera mona abana babaito bakanyeke buya amasomo gochaka bene skuru yekenderia nyakeure maiga yokwene kigwa okorobekana ekiata kwa borokigwa igori umwalimu wabo monene kunganyigwa sana sisi tunaendelea kuzunguka mpaka tumechoka ama namna gani? We have a very lazy opposition and that's why we are telling them zunguka. Kwa sababu Kenya hii
lazima siasa iendelee kusonga mbele. Abarai balia bakubwatesia serikali ba broad based nigo bamuchirie balia bakwamereria serikali buna mbubwati agenda. First, we are ODM. Who's told you that ODM will not have a candidate in 2027? Marai wiki amagia ODM gotuguterare chinkuma buna ODM guchire kumubwatesio marai bwense ya Kenya obono Dr. William Samoei Ruto guchakoligia ekerugo kyuborai. Meroberio ya masomo ya skuru ya kenderia nyakeure nigo yeranirwa na inde magaga yogotenena asika kikemo. Kurengana na barai be board ya skuru iyo nigo bono bairire baga elina kuburia aboroke wabalia batarira na ase skuru iyo baagirire askeri bataba matuko batugutere asa masomo mbache kwirana magana inde fadgan gesemba nigo tumanya. It is 50 kilometers as it was. And this one is 8 kilometers. Wiki ne ya muyuka ya etire abwase miroberio ya masomo abere atayo ase skuru ya sekondari ya Nyakiore maiga ya boroki wa be skuru eyo okora okurobekana asikiria buna nigo bare kwe murunganiria okunganywa koyoka beire omworoki omonene kwe skuru eyiga ase Rieta Bruce Kirage ingana ya irirete abateneneri pexemi korwasi sub county eyiga ya Nyamira South kwimokya igetambukiro kyogosieka skuru eyo ase ke wiki eyemo nigo rero amasomo achaka bene inze yo mworokia omonene weskuru eyo ase Rieta Charles Omosa oyo oyirire ribagari yaye Bruce Kirage kuna omwalimu omonene weskuru ya Nyakiore Mass which will be equal to 80 plus 50 which gives us 130 kilometers per hour. Iburi onde bwensi okagerete ngande nabwate wasi ende yonsi aso omwana oye ayengo saliyo lichinga kichi omwana o agocha ko kole revision tigaiche mapema neranda manena abandi revise nabalimu ba very ready kubakolera revision ekiagera amatuka abasirie wiki ngima abatorocenga na mange nanda bali banchire nga kubabwati sibara so kubakonya abarai bepodi yeskuru eyiga nigo baenikirie buna kumubaro monene bwa borokiwa abo bagosoma sekirasi ya 12 abo batangana kuigura rero nigo oikirana ase skuru eyo nare gotebia abana baito chinga kinto bwati bono aya beire tigaete erinde tochake buya naende bearing in mind nganto bwati time totumie chinga kiechiga chinke tubwate tochaka matemu mo teme ko utilize buya nabalimu bona bancheranire ko babwatesia erinde torikave erinde amatemu ka gochigoika tonyore ngantu yariganeti buya igona inchenta ete ko basabera mona abana babaito bakanyeke buya naende bairane buya bona babete cancel na baiboli naende mbakwaneru father class kia form 4 na kia soalero ikibwata abana batari bake ko basoire bensi ne class kyo cha kubwatia form 3 ejonerera soe litukolia chuma 5 ara form 2 egende kukora litukolia ichuma aboroki waba nigo rero bakobwa amona baibori babo abo asigati ya baibori beskuru eye bakwanire ayayiga maiga ya masoma ya kwiranirwa naende naira lerimbu yangona saba alimo kutu aligani litukolia ya ase skuru nande nare badoli sibiri bunya mono ase skuru ya Nyakiore twagokire ndu buna baiboli asenge njenene twara abana baito batu promise na abana ngoba beke bali erebo nako bagisemi jiri titageire na matuka yatigarita make tani make asabana alimo kubakoya maiga yokwiranirira amasomo ritukuria rero ase aboroki wa beskuru ya secondary ya Nyakiore nigo babeire bagosegetwa buna bagenderere gokora umukia asengencho neria buna engaki yabo ase amatemu manene nigo yabereire angemono Kingo ripota Getembe kuroiga Nyakiore eye gutuka meye ward ya Bunyamatuta ebunge ya West Mugirange county ya Nyamira Njefatigad Gisemba abarai balia bakubwatse serikali niyo bagendera kumuchia balia bako yepinga go opposition
aso kugenda gukwana chinkwana cyukubabagana abakenya kwana sumuga solero chinga gichige karo nabamenyi be chinsemo ao igoba yo bagendera gusigeta bamenyi kubwate simurai bwense umuske Dr. William Samuel Ruto. Daniel Antiri yego tumanya Abaraya baiga bakoragwa n'umuchifu w'ipuwe serikali umuske Silvanus Sosoro ego bagendere ko mochia balia bale mamincha ne serikali asikiribu na tibubwati agenda yo gukonya bakenya nakolengana na barabo ekirenga kyabe kenene no kubabagana wamekawia sana kuongea wamekuwa lezi kidogo zunguka bwana ndio mtupatia tupate kitubia ya kuwalimalima sasa wamenyamaza na sisi tunaendelea kuzunguka mpaka tumechoka ama namna gani? We have a very lazy opposition and that's why we are telling them zunguka kwa sababu Kenya hii lazima siasa iendelee kusonga mbele. Ukwano mugasolero chinga kichige karo nabamenyi bakenya imeye bunge yabo machoge borabo nesemo yabo basi ichichonsi chigotoka se county ya Kisii nikubigo babulire bamenyi kubwatesie serikali nabona chinga kichia siasa tichiraika egendo kia muhimu egenda abantu babota kukunyora na kerokyo inki wakonyire wasikwaretera abantu bao siasa at the end of the day ngoelele ene siasa ngarere 2027 ngarere inje siasa naranye korege kegeke 2017 na bwat seti president yarenge kero enga kieyu togaeta free lakini deputy president enga ke William Ruto akangega asiobisi aye 2022 naende togaeta makori na inu abantu bamintonye moinyorete in fact yenga kinere twatwere twemburari Kenya nyamonyorete omongwano yetwatare nere sabari entambe nera karanga tigange getarieke kyobosene tobochore abanyina omonto tayogo korrega asiokira omonto gokoege enterega kyoboteba masikani ne serikali yakoretaki ero bono onye totacha toiwana ne action togambe ni minister chiosteri chiaga chuskuruma monjuwete ga chi computer chibe ko skuruma etiveti yaga chuga bo machoge iko kababa ntaba tulivu ya serikali yakoreki yakore megenderero wenye baraka zote one saulindo wakili naende maiteke gusi ebu kuyaba gusi igego teba iga nchera terikotebi mogendi ikineka gusi nchera terikotebi mogendi mbara abono ogwerete korandirie bukweyi y'abayahudi nganya sawo kuruwo bogambi naende bukweyi y'abagusi egoteba nganchera terikotebi mogendi ama machoge na barabu ga kitika baroro borabu ege suntanyi wete kerego chichikona chiri iki mako menyerege suntaime estimanere gaiga asense mwende niko barolekana gukwanira obuya bo barayi barabisi kurase bipindi bibere kubachinga kichinyororo cyo kugendereria magenderero n'iki project kiri tayari bachakirie kurubotera gataseni kya gatembe kurega se county ya Kisii litrene nguruko Daniel Untiri Insemo cy'ubuteneri bwa serikali miye sub-county ya Kenyenya nigo kira kigo cyaka gwetenera samutka makare busyo ayankubwatikana n'ekinkwana n'umuteneri bwa sub-county y'ubu na agutumanya muri Kito Gilbert Kobe Kenyenya bune sub-county nigo ebwate kinsagia 30 cyokorwa obugambi obwo as location kire kianda ne sub-location kire 21 nonya kire gazetted ntira abakikwaegwa wetenera korebene William K. Bet no muteneri bwe sub-county ya Kenyenya. We have 30 administrative units that have been gazetted here but not operational like this sub-county. These are basically locations and sub-locations. We have 9 locations that are gazetted but not operationalized, and 21 sub-locations that are gazetted but not operationalized. Nigo atebire buna obuteneri bwa provincial administration kura Nairobi mbwa abo gusaba marieta yekinsagi echo elio gocha kuba obosi bari bwetenera na kwegambira bene. So last month we received communication from the ministry headquarters that we give the names
of those locations and sub-locations that had not been operationalized, and we did that. So we are waiting now to hear from them what action they are going. Or just I think the directive now to have them operationalized. Mokonyi bwo county commission oyo nigo arure gukurerwa gukiase enaro ya nyakuba geko bao yogukia kuba abana bake barinsi emyaka 15 egasi yogokora. Nadhani hapa serikali imekataa maneno ya child ama mtoto kufanya kazi ambaye hailingani na umri wake. Na hapa kaunti yetu Kisii ndio mojawapo ya ile makaunti imeonekana iko na kutumia watoto kufanya kazi ambayo haifai. Tuliitwa kwa training ya kumaliza kazi ya watoto. Munde kamati ya kuangalia maneno ya child labor katika eneo letu la sub-county. So sisi tumeunda hiyo kamati. Kulengana nere gitambo kirunge cye koimukigwa gocha asonde wensie ocha kwenyora kulika umwana omoke orinse emyaka 15 egasiende yonsi yo kwenyorera chibese. Kwanza ya majani chai, ya kahawa, pia tumeambiwa hapa sekta ya avocado, sekta ya miwa ambayo inafanyika katika our neighboring county ya sukari. Pia tumeambiwa kwa hii sekta ya matofali watoto pia wanafanya kazi hapo. Pia sekta ya ndizi hapa, kwa sababu ndizi ni mingi area hii, tunaambiwa watoto pia wanatumika kufanya kazi hapo. Hapa kweli katika masoko zetu watoto pia wanatumika. Sasa tunaambiwa pengine kuchota maji ama kutafuta kuni, ama hata wengine pia wanakuja kuuza vitu kwa soko. Hiyo ndio tumepata habari. Na pia tumeambiwa kuwa kuna mabasi fulani ambayo wameajiri watoto ambao hawajafikisha umri. Hiyo ndio sheria imekataa, na tumesema sasa tumetoa wito kwa wale wanahusika kufanya hiyo kazi wasimamishe na wakome haraka. Abana bake barinsi emyaka 15 nigo barorekanire bagokora kigasi ao na muno ase obotori bw'echae obosombi bwa mache obosombi nabo igobonia bwa matoke ne chiafkado nabo igobonia bwa marwa ase chinyomba chokonia amarwa egati yechi gasi chinde chinyingi cyane ko bachikorekana ngori bateregatembe kurwa asensemo ya Kenya machoge urabwe county ya Kisii amaritane nche Gilbert Kobi. Watikano komenta kwe binyobwa byogotindia nabo igokoramana korwana chisegi ase chirio muchokembo imenyeri bari chache litkodia rero nigo botinirwe county ya Kisii kubwaterana n'abagambi abanyanyimbo ne komite y'echiro nigo bakora baraza byechire yo nase abonchereria bechire yo no bwamo barwa okubole gochia serikali ye county ya Kisii na boiga serikali nene nyari kwimukiga tambukero egetindi gochia se abonchereria abo nabo igo barayi bonsi abakira nase baraze yo nigo barire yo gochi kwimukiga tambukero egetindi korengana nerichiko abantu n'amatoke omwarenge muyabo abo batetose n'abagani igo babegete para wameweka ndizi mpaka kwa tamaki parapara. Mwezi uliopita mwezi wa pili nilikuja nikaongea na nyinyi kazi chumba kile barimo tetero sina matoka marose mwari moyano barimo mwakati sturi ne kibese namarabuwa wanina kende yonsi ela asibone lingo kora ni kuongea na jimini na komanda utaniona huko lazima utarudi mwara atali yaba na siongo na ile no monyo ino yomo ya nyorete none to bato bakono asentuma ikori itoresi baruchi asenge itoka umwana wasi wewe
moile kama kengoro roma yenye chikoli moli makere nyasawa kwa lo wata kwaye umwana anosi wewe ikakole windo mune bie chiro kokora maandamano muna ya mose ngete chiro ya nyara kwa wezi embe igenya ndokeli mwakora tikenge ndokinya mateme kama mwana wa siweru yana kama tengene ya mate yao elindo mayambora kama mwana wa wewe iyo rate kama jana ndiko wasa nkiona pale jamani. Lakini nataka tu niwaambie mpaka wa leo saa hii. Huwa mnasema kuna mtu ana pombe inauzwa hapa. Lakini hakuna hata mtu mmoja. Uje tu jitokeze. Wakati tunapita hapa alafu niambie unaona kile kibanda, unaona huko yule mama anauza. Ama yule mama na huyo wako na yeye wameweka pombe wapi? Hapo chini. Mungu kwa mmetusaidia. Ama ene chiro yetu ya Kiumbu yabere chire mbe nande yamanyekanete ko be chiro ya Kiumbu asa abantu bare gose lakini yabere chire kwa bo basengenzo ya mangana mabe ayaho kwa matusi mabe hindo mama ne garote kisi mu baso chire gari ekera chire indete ko mo bekere musukari agende abaiseke becha ama ena hiyo sona togo kutokwa sekene basali die chiro bagakuana mangana mabe aseka so mayarenge na abana baya bamurana abaiseke garime tobachibote makomo komakani lakini bado bagasitu bago singire gari bakasediriso montaigete akora mangana mabe. Abarundi a chipigipigi nigo basemye kubwatia machiko apara eliyo gotange basokano kira chingake kwana chingagi chege karo kikiabale atama abanyakerugo be sekta ya bodaboda korasa ruberu county ya Kisii na Nyamira chinsemo chekeroka nigo boigo basemigwo ubuya bwokoba ase esako asege kareke igani gabanyakerugo baiga bagendere koba bakweneke bunamba chikunyara kwa bakoroisie sake jwera nyara koba gekoba konya kwegendereria ase sekta yega ya bodaboda na esake tukuchikuigora nigo tugusaba bodaboda bonzi mwa bongo soime inde tobe tukuyende kuna bodaboda toba tukukwanira bodaboda bagoza mono mbasometi lakini ande mbanya gutwa retire igonto chikoro retire rabengi ya kurwa bodaboda wetere sake kero monde kera ikire myaka yayo ko retire ogenda onyora kende kurwe sake ochikuikonyera riri ati mugeteka ukwana sekereke igaho munyakerugo yigo bateneta sereta Obadia Merieri nigagendere ko bagakurira na chunyara ko bagakweneke buna ujumbe bune yegane chunyara ko bagwikira abantu bonsi elionyara ko bakwibwatania amo ne sako ejwera chunyara ko bagakoroishi wachinga kiarere uya bwesake yiga kera kwa register sako nobe ko konyora faida kero mwako elira sibe chichago bigeta se sako nobe ko konyora bune faida ya 10% ase chibe chichago kwa bere ko kubeka Kone sake ni jiko konya bodaboda sana kero mwaka ndobe to konyora profit ngaigo to jiko tuara abantu bagwotie sake bakumana kichibese jiko sona ne kichibese jiko soka ne statement ndobe to korokia kere member ebege kole statement una yabege chibese na nduna chiaru to kobanu jiko tuaro bwasi oku ase chibese jiko kwa ase sako abwatani bande boiga bekirnasa yagani kwa bagende ko bagotebo buya boko bamo buna abana bodaboda nabwo burabakonya gukora emechande menge iywegendete ko bagegwetana na sekta yega ya bodaboda insurance ne cheime ekere kwanya na chali ogokonyeka ntonyo wale no ne loan soft loans yetuko asamangana ari yoko deposit kibese kiao kishare twatebirenga n'ukikonyora mangana ye faida ndegaki ebesa turabeke nenke eri muri 18 abanyene oso ekero omuntu tubase gutigara isiko iyerabe kafingia asobugima bwako ochamo so ekeombeke igo gukonyora faida enene kugwekerura egweka na ebese yokonyora enke njira teyera gokonya onye togoso isake na kurwaso bisi ya oborai na nene ye county ya Kisii nigo omokonyi bwo MC kurwase wadiga ya ichuni asilita Vincent Makori anyadeko bagakulira ngamba tukinyara kwa bakubwatrana amo ne sekta ya bodaboda elio kwene kibuna magima yabana bodaboda na tukinyara kwa bagakiniwa asagende ko bakobuli abana bodaboda abega kwene kibuna nkubwate baramachiko yebara elio gutanga imibazo kono yebara ya chachi ejo yagendere ko bagekokora magima yabana bodaboda abange kurwase orugongo rwa Gusii
igo na office ne chikonyara koba geko work hand in hand ose kubuko kolega sikoboko sokoboko asinge nchogo konya abantu ase binyoro bitu bako igo na abantu baitu ba boda boda se na gusiengi mase chingakechi ngo basabanga monyare ko bamugo twara amachiko nare bono muna serikali gochwetia igoro yesa ko base sako gotwara license gotwara kerikiga neiria se pikipiki yao nyara ko babuko uwe yangoya mure mogandi sibara mwagandi sipikipiki chitu bya namaskani mwaira chikasto chitu chaino buya egere naliyo maskani gotoka nana muranya ko mugo sikwa egera buna ayo mindata babo gari atanga boda boda basometi boda boda nabanta bange kerto kuligere abantu basomete abantu babwate amarama ya nelinga nintwe abatorense tutariko barana abantu barabaya ingo ripoteri gitaseni kyo wanjete kya getembe ko Rustin mechiga chyo mu cyokeroka uyu gutoka asubuga tagati bwe county ya Kisii amone county ya Nyamira inche konkuru kwa Polycarp okara Bimono Polycarp okara musayo mokorwa asekinyerugia bubarache meye wodi ya Munyerero meye bunge kitutu cha North gaboliri obokonyi koirana kugendera masomo ya University ya Kisii imaga yokobera isko ase miaka ene kubwatikana kubora kwa school fees nigo amenyete nsemo yabotoria ngendereja mbili asa okorega sio kuimuka imizigo echiro iri kwenyororo mugati okirarito kodipo nasanya yatomanya especially my MCA Peter Tati and my MP Mr. Japhet Nyakundi. I urge you that you come to my rescue. Guchaka asumunwa w'Kenyamuriro umworoki wabwe University ya Kisii omwaka mutangani asirita James Obebo nigo esaba yo gwikirana kwendoto yaye kobo umworokia w'Gesongo yegetomwa elio James Obebo mutachu kirima alimanga isecha baracho modi ya Munyerero Marani sub county nigo nakorete class 8 2016 kanyora 396 marks at 2019 ngakora form 4 kanyora AC plus ya 52 points terango yoko soma natemete go sen Kisii University take English literature ngateme semester yemo lende bigasinya nonyina bo asubugima bwokorerwa no mwibulyo yomo mbwata mwibulyo yomo mbwata mama yokoro kwa irini komboka natare koro kuport ngari miroga nigatata kwete ni ya 2006 anko yana kamo gotosome nande gotoira muna bana bae natasomete asige kege tambe olembe maega ya yueni gana chitekina kyogo cha somo chobosongo elio kwerigeria ekebarua etauni gani go bongwa ngongara tankara timbwati na adoption no koranya no mosigo mbogori mosigo na 20 bob lakini ikakira ngatware stress ya nyingi so ase madawa kulevya ndenyo rekonyora polilive stress ya aso komenteka kwimichando gasi yengo kora yo kubugoria mesiwa tebuga tumapata ndonse mapato nendagira nkonyora yo kori ense muna yuni gagenderete koumia chingaki akomirana nabagesangyo baye abubono baunchuri ya magimabo ande mono kerankori kere abatwasomete nabarabu amarika ko mutero obosyo naba nokugane nainteka ninyarego gosoma nainte nkora masomane kare asorogendo niga komerana no musamaria bwomoyo bugwancha Samaria tanjano mu Apostle Charles mosomi saboke jono murandi ande sumuchuki sigaiga yole bipanda maria ukuna kunywa chinya sore chiae utambe kada to wete kanise twale kumumira twae tada kinende one time my wife akaba interest yokwana nere kama boli na yomenya takata na amete bipanda mabu kamuchikanka wete achinchubu kumagwaye agateba nata ketego chinchubu kumagwaye tukamusabira kuberie ngakina botoro chenga kireto jira ko moji modo kana no mwana mungaini
ndio no mwana osometa gaika ko nyoro kolire pake semester ntangani kurengana no gokonga kwa bugima ni gobona ruro kuburia bagakie gavana ithu ya Kisii County amo no muchume chabe nya kundi korana gukonore gasingia amo no mu MCA omwana oye muna kwanira igano no mugibende amonto ndu bwenzi gweto moyo bwo gosomia omwana oyo ndike ko ne familia ane kinda nyore libageri ako babona gana arrobo bwa kongire the only option na masomo na gukora a degree ane ndike gukonya obo mwana ne familia ane ande bona mamo iri abana muna abana butu bwatabara ibande ba mutwe urucho umwana omenya mitani maria alitara jambiri asikurubu nereria ko bali ko mnyekuna basigale butambe no are ngoyo mongo asale kunyenya sore kumamba kama no gogo gendo guri musigoye so duto karora mabera yuto mwirire kanisa kuripotiri kitaseni kia obwanchete kia gatembe kuroiga ase kenyoro kia botori gigutuka imeya daraja mbiri county ya Kisii letena na inkoro kwa Dipon Asanya pamenyi beke nyoro kia bitundu gusumeye wodi ya kemereme ye bunge ya Gitutu Masaba nigo beso kirina kogokera omuroberio buguchia kugariya oraro obobole ensemo yugwika ebirengu byekigari kibwena tagweta aroro kwana chinga giche baraza eyo ya rengigwa amo nomukonyi bumugambi besublocation ya Motembe Sirita Robert Mekenye baraza eyo ni gobayekeranwa amo nomo MCA we ward yo Omoske James Matinga oyo teba sensema ya no basombi ni gobarachi koba obuya Barasa yo mugambi eyo rero yabareta mo abanyakinyoro kurwase kinyoro kya bitundugusu ime yesa application ya Metembe eryo gukwanira oboraro obwo bore enseme yo nigo abanyakinyoro bayiga banchira nabuna oboraro obwo asebono bore obonyerere ase pigipigi yoka nero iraite aroro amo nabantu kuna bugareiwe wika ebirengo byegari iraite aroro kwambuka no nyankurwase ekengumbu yake mugocha sekende ase obuhororo igo narorire buya sana sengejo moisimi goitachire goto roserie darate yite yetoranyare ko batugweta ase ngenje bona kara tubwate no murwaire ko rweke ngumbu ke mutambi ko chaenda nyagitari nige ko muchanda senje ne pigipigi yo kegweta otemire baka ya ikere bona cyo korosiwe ngakieri na atemete baka wadere na abande mabati akabeko lakini mabati ataje kudumwa matuka mange ese ngakieri akabeko ko permanent neto konyo mna bono nje disability tindi korora yondo jengera abera isi none karongo tamboka kurusite ngumbu abuje kanisa ya Motembe yera mbere gashire raisi ase barasa ejeiga nigo mokonyi bwo mugambi bweza application ya Metembe Robert Mekenye atebire ekero buraro boiga bwa roisiwe nigo barache kubabera aororo boigo nonyene chingaki bakubeka oburendi anene chinsemo ekyo egera usalama yaba na inchi baitu none garote tukorwa mugonchoro kogenda Motembe kwa nyagechenche ene ira benchire nyinge yo wetera tukende ya kabere nchirera tukonya mono omuntu kurua mugonchoro kogenda Motembe ga wete kilomita 4 echinchira butuke asa tambe chira bange enusu kilomita kuru mugonchoro kogenda Motembe kubatekana na yaiga nigo mo MCA we wodi eyo ya Kemera James Matinga nigo aberiga gusuguma oburaro obwo oroisiwe asige kabono ingana itanya kunyarekana koreta amatunda goikarero nigo amasiabo asasogete ingana Omoske Matinga ateba gwetera oburaro boiga nigo emerobere yobosombi irachie kworoba mono anene asayaiga 2013 2017 kana ngo mo MCA nyanye boretie tukanyebeka ase program lakini rende nyanyarekana korueri paka bono tiranyarekana ontaite gwakiranga mbuya mona asengenjo ye serikali ye county government ekero nachiete koborie taracheye ngayeboki ase nyanyitigerete mbanjiranete baganja bakanyebeka ase program gobuna twajire gara mwaliro mo engineer mwaliro mo contractor mbaje bekerete chibesa kirichiko cha koyekora ase ngenjo mo engineer nero bwate EPQ igonga ekere tarache gochaka nkoerere nandi buna mwatebiwe ego chikoba to standard chigari chikobagerera na ibere egento gyo kandaite ko basaba abantu baminto na inu mubwaterane n'abantu ababacha kwagacha egere murende binto kobwamo n'abantu mbara bakora bono bagocha gochaga batagete koiba bagosaba jisimiti igo nigo mokorenda because buno korushe gentekemo etarache ikwayero tiryabere week ande bwango bwangeche ebutoke
ubwagachi bw'oburaro oboiga nigo bono bukageire gocha koira ati yemetienyi etatu goika emetienyi etano nomo abwase boigo amabaga yemeremo ase abanyakenyoro baiga arache gotoka asegeka ekio reka tuja korosie box calvert abana inchi ekenda aburi no mubwaterane buya ne contract oyo kiagere kere gocha kigasi na cha lete materials cha yega ntosangia abantu bagocha komuburukani ande na chali ka abantu especially abantu boko nige gagocha kobarusi igo bono tari barayo gatoji gokora ntoje toro create ntokoro kangi job opportunities ase youths baito ebirengererio nigo byabeire bikosangirirwa kurwase abamenyi abaiga ba bitundugusu imeyeza application ya Motembe buna nerebuya etaracha eyeiga eriogochia kugareigwa buna enchira eyemo nonya n'ikigari kiranya ko bachigotumeka asayaiga erio kwambukia abantu kurwase king'umbweke gochase kung'umbukeria Kingo ripota Gatembe korwaiga bitundugusu imeyeza application ya Motembe ebunge ya Kitutu Masabe County ya Nyamira Nchefa Tigad Gisemba matukatano nabere atigaire omwaka oyoiga osumutinye yo kyanda okikubutuka eri neritko lyankyo rero natano na gatatu atigarete no tebia no to kodra gabo wika ritko lyanke nande karurachko yamanyigwa bunarabe atekire korochinsemo awasaki baito gochakera Polycarp Kara Fadgard Gisemba Daniel Ontiri monto korokwanganera Dipon Asanya Gilbert Kobi na bande bonsi biomona singin chokwenekia akira chingaki no mo kuligereria nae kurugaiga asegeta sen Gatembe aye nae nambe mo asubugu moboito anene naye ogotoa omoyo bugo kuligeria aya bnagwate kurokira nsem digo toka nga tokobegetigo nae ule nambe mo asichinkorechit nageka to kumanye kera litko bunu karanste go madenga Gatembe ngogendere endetere ama nganayega tarigo akara ndrogo tenga subscribe kedora tenga kiringa go konyora se Gatembe TV re YouTube arokora subscription Facebook yaito kuniga ntukaritia follow se like gali itakuwa tu iko sawa bonsi pikorwa ensengma asemwatu bwati koro gwetera semit ndio yaito ya YouTube na bogo Facebook tunashukuru sana because you are the number one to us once people litwa bwatera nan Kevin Ongeri Wilfred Matundra na boyo Wilson Makori chinkuru kwa mkate Enoch obutkovia yasaye tatakora akorenda goseseni ankyo nitko obutkovia Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolire iri kubatoka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo iyo korose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chechi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuraganye gwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eribwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorolekana ukuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyueranga neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Amone kisimiti Uhuru na bwata. Amone kisimiti Uhuru na bwata. Amona
Asegeka k'emyaka 49 ebenki ya Wakenya Pamoja Sacco yabere n'umugusi negukinya umugusi ase eningo yae yabere gekurwa obukorere ase chinse mu buno savings loans obosemi bwo gutumika chibesam na diaspora savings ase bari chinse chimaiko